Аҭоурых-культуратә хырхарҭа змоу милаҭбжьаратә еиқәышаҳаҭратә проект «Аиҩызара алашарбагақәа» шьаҭас иамоуп апроект «Кавказ абаашқәа». 2016 шықәса рзы еиҿкааз апроект аус ауеижьҭеи уи иалахәу аҿар арыцқьареи аиқәырхареи рзы ирҭаахьеит аҭоурыхтә ҵак змоу абаҟақәа жәпакы. Зымҽхак ҭбаау апроект аҿар аднаԥхьалоит Урыстәыла ақалақьқәа реиԥш еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәигьы. Убас апроект иалахәу рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аахыҵ Уаԥстәыла, Даӷьсҭан, Ҟабарда-Балкариа, Чечентәыла уҳәа рхаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз 10-ҩык аҿар Аҟәатәи абааш арыцқьара иалагеит. Дара уи акәша-мыкәша икажьыз агәам еизыргеит. Абааш аҩныҵҟа аҵиаа ақәыҵырхит, аҭыӡқәа ирыдыз ашәшьы амырхит. Иазгәаҭатәуп аус зуа агәыԥ ишалоу ҭыԥантәи аволонтиорцәагьы. Ҳара аволонтиортә центр аԥеиԥш ааԥхьара ҳарҭеит аиҿкааҩцәа абри апроект аҿы ҳҽалаҳархәырц. Ари апроект жәларбжьаратәуп, иалахәуп аҿар еиуеиԥшым ақалақьқәа, аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Ҳара хымш ҵуеит шьҭа абри аҭыԥ аҿы арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи. Уаҵәы ҳхалоит Ҵабал, убрагьы арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит. Ашьҭахь ҳара ҳдәықәлоит Самараҟа. Апроект аԥҟарақәа инарықәыршәаны еиҿкаауп агәыԥқәа рацәаны, урҭ зегь рыҽшаны аус руеит. Ҳтәылаҿы иҟоу агәыԥ иахьӡуп «Ауарбақәа». Уи алахәылацәа шьыбжьаанӡа аобиект аҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргоит, анаҩс Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭааны ирбоит, уи азы ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа. Четвёртый день идёт у нас, как мы находимся в Абхазии, соответственно. Всё это время мы работали на Сухумской древней крепости. Из объектов, которые мы успели увидеть, это, и которые, как бы, хотелось бы отметить, мне очень понравилось, значит, озеро Рица. Вот это просто восхитительное место, такая природа, такие горы, ну, редко где на Кавказе можно увидеть не просто каменистые горы, а горы, на которых растут зелёные деревья. И это озеро, находящееся там, очень необычно смотрится оттуда. А также очень поразила меня пещера Новоафонская. Аҟәатәи абааш аҿы аволонтиорцәа русура хдыркәшеит, уажәшьҭа ргәы иҭоуп Ҵабалҟа ахалара. Уи аамышьҭахь русура иацырҵоит Урыстәыла. Уахь ицо агәыԥ иалахәхоит Аԥснынтәи аволонтиорцәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.